Bukét Taloe. Bukét Taloe. Nyan di Silho sang lam moto, di Teungku. Di Teungku tipa, tipa. Kau kudeh, tambah iboh. Lam keubon sawét, lalu itu ya. Iya. Awak peuringét nyoe ini, hana maté, dah hana itimak ai. Pura-pura maté. Pura-pura maté, ban lhèe iboh na. Nyang keujih buroe jadi-jadi, geuteungoh darat. Ada kiban cerita dari mita perlindungan, bak ureueng inan, bak ureueng Jawa, ya. Inan Melayu. Terus iwoe jih keunoe, upat inan tahu ureueng nyoe dua, nah, upat. Padahai kita gede dia, ya. Ni, orang par ya dia, ni, orang ya dia. Jadi, jih peue hana timbak? Kira ayo jih, nyan na doa ni jih. Hah? Jih beungoh nyan ibeudôh meureuka buta, ya, umat dukon jih, awak inong keuneuk meulahé. Oh, ya, awak nyan. Tapi GAM nyan ibu. Ni teumé ureueng-ureueng hana bilang ni tadi, poi. Ni untuk lagi dah, orang apa tahu, hana bilang, poi. Poi, sebab ni dah pun. Abang tu nyang teumeung-teumeung ngon roh jih kan, ureueng inong, ureueng inong kok lagak. Diperiksa meunoe, periksa meudeh hana jeulaih. Nyang ba iduek inoe ka teumeung dokumen. Oh? Dokumen. Dokumen intel. Ha. Nah, nyan hana keubalé. Ha. Iya. Awak tengok, periksa habéh kam kalak nyan. Ba iduek lam keudroe ka teumeung nyan, lagèe bentuk KTA. Nah, nyan keubalé. Tapi nyang ngon lôn nyang keujadian nyang cukup nyang leubeh parah lom. Mak ayah, ayah ipoh keudroe ka. Man, ngon lôn nyan seulamat, hana ipoh, hana tembak. Icok mak ipoh kota itu jih, kita nong udeb-udeb. Maka nyan dendam that. Padahai jih Jawa. Tapi dendam. Buet tentara, ngon tentara. Hai di Peunarung kon ramé awak Gayo. Gayo ngon Jawa deh. Jawa Tran. Mak bak icok lah nyan, hai, oh, ngon bambu. Nyoe pekerjaan tak. Hah? Pekerjaan tak. Nyang sering tateumé inoe, awai kan nibak bro-bro tentara ni kon, Paya Gajah samping. Aduh, iya. Pembuangan ni awai. Riwayat G30. Ya, tiap ulama-ulama mandum teungoh malam ya. Ya, iba ya, mau bisa. Oh, buya. Boleh buka, tu no. Boleh. Boleh, Mir. Oke, unoe uji ni. Lu ié rumoh ni. Aje juga. Kayak tu je ié dah, wah. Nyang keutemu kalon ngon watèe boh inoe, samping kuburan umum nyan kan. Untuk tentara boh bru nyan. Biak utama, kalon nyan kuta-kuta boh kan. Aneuk jaroe, pun kuning. Aneuk jaroe apa tu? Bro. Gepak, kurang pun awak nyoe. Nyan, nyan, aneuk jaroe lah. Atra dia nyoe, weh, weh. Atra dalam nyoe. Nyan di salib ureueng di poh nan. Pat. Daerah Galano. Cuma nyang dipeugah, ipoh labang awak bintéh nyang dipeugah nyan, ipoh bang gaya. Bukét Tengkurak ni, bah? Bukét Tengkurak memang Bukét Tengkurak nyan brôk ulèe ureueng kok jai nyan. Brôk ulèe ureueng. Dari poh tentara. Ibu, nyan ipoh, iboh inan bangké. Kok nyan Bukét Tengkurak apa dipakai? Tentara dipakai luar ga? Tentara. Tentara pakai, ya? Apa lagi? Oh, namanya ya, boh kena. Apa ini rumah gedung? Rumoh gedong kan, apa? Itu kan memang rumoh gedong memang tempat siksa tu. Ini buat tentara je. Oke, tempat dah ni, Bang. Ayo, mana tempat ni? Aku dengar-dengar ada. Tempat yang tak. Bukét Tengkurak. Ya, di teman, di teman, ya. Rumoh gedong, Pak, dia boleh, Pak. Mana arah gede, Bang Gedong. Jadi, nyang lagèe nyan arah gede. Lagèe butong, lagèe butong. Meunyoe rumoh gedong lagèe butong, kan gedong barang tu. Hah? Bukét Tengkurak tu gede. Bukét Tengkurak, ina. Simpang agak, Bireuen. Di daerah Sibu Salam na Bukét Tengkurak. Ha. Wah, muka-muka dia ni lah, itu kan rumoh gedong sikit. Kita mau pernah nak buya. Oh, rumoh gedong, Jalan Ratu Rawang. Daerah Sawang keudeh. Inan na rumoh Gudo na, Pontianak, inan. Nyang ngeri-ngeri ibu lah.